Y noviembre cerró como un mes histórico, pero en caída de lluvia y emergencias por inundaciones. En 24 horas cayeron los aguaceros más intensos registrados en los últimos 27 años. 2.840 incidentes por inundaciones contabilizó la Comisión Nacional de Emergencias durante el mes. Además, se atendieron también 458 incidentes por deslizamientos por suelos que ya estaban completamente saturados.